Ripengrang, dikena sakantiko rimchaksoa angni gitalgipa video-ona. Dikena da·alni video an·ching tangka kamaiani ong·genmo, noko donge an·ching maike kamaina gita nangachim, an·ching da·o mesokatgenmo. Dikena ian apps ong·a, na·songna da·o open ka·e mesokatgen ong·a. Dikena ian Sun Game ming apsan aiamo, na·song uno game kal·emna tangka kamaina gita man·genmo. Dikena na·song refer ka·emna na·songni ripengrangko refer ka·eba tangka man·genmo. Dikena na·song ino nikenggen. Na·song refer ka·eba tangka kamaina gita man·genmo. Dikena maike kamaina gita nangachim anga na·songna mesokatgen. Uamko dikena da·ode gong·bong ong·engamo. Ian na·song dikena na·song ian green, red, violet color donga, na·song ino predict ka·emna kamaina gita man·genmo. Dikemna anga na·songna mesokatgen, dikena na·song ino daily check donga, ikoba na·song click ka·emna, salantio check ka·emna tangka kamaina gita man·genmo. Dikena da·alde gong·gni man·a, dikena anti snigipa na·song ino man·gen, gel maiko man·gen, ja·man na·songna mesokatgenmo. Na·song ino crash donga, dikena dice donga, spin ka·gipa dongamo. Dikena na·song ino recharge ka·na gita nanggenne. Recharge ka·emna na·song kal·na gita man·genmo. Dikena na·song ino minimum withdraw ka·nade na·song 35 nanggen, 35 rupees na·song 2%. 35 rupees donga na·song ino minimum withdraw ka·na gita. Dikena na·song anga back ka·e mesokatgen, dikemna ia recharge donga, recharge-ko click ka·bo, click ka·ani ja·mande na·song ino 23mo. Ia 23oni kingking na·song recharge ka·na gita man·genmo. Dikena na·song 23 dokemna recharge ka·bo, recharge-ko click ka·ataibo, click ka·atani ja·mande na·song ino select ka·na gita man·genmo. Paytm, Google Pay, PhonePe, Amazon Pay. Ino Paytm ka·na sikenchim ong·ode Paytm-ko click ka·bo, click ka·ani ja·man na·song ino copy ka·bomo. Iko open ka·emna copy ka·bo, copy ka·emna na·song paste ka·emna, recharge ka·ani ja·man na·song screenshot-ko upload ka·na gita nanggenne. Na·song ino demo, demo donga, na·song demo-ko nigenchim ong·ode na·song ino skanggipa amount-ko dokchina nanggen. Ini ja·mano payment method-ko na·song choose ka·na gita nanggen. Ini ja·mano click to open the payment app donga. Ini ja·man na·song iangemna pay ka·bo, pay ka·ani ja·mano na·song ino screenshot donggenmo. Na·song ino na·songni payment ka·giminko successful ong·pako screenshot ka·bo, screenshot ka·ani ja·man na·song ino upload ka·na gita nanggen. Upload ka·ani ja·mande na·song dikdiksa sengani ja·man na·songna dike mesokgenmo. Iarang dike complete ong·ani ja·mande ong·aigenokmo. Complete ka·ani ja·man na·song ino task-rang donga, task-ko complete ka·genchim ong·ode na·song man·gen. Dikena skanggipa na·song invite ka·genchim ong·ode na·songni ripengrangna invite ka·genchim ong·ode na·song gong·bonga man·gen. Dikemna 100-na bate na·song game kal·a ong·ode, chang 100-na bate game kal·a ong·ode na·song 20 man·gen. Chang 1000-na bate na·song ong·ode 100 man·genmo. 10,000-na ong·ode 10,000 man·gen. Dikena first recharge ka·o na·songna gong·bonga dake man·genmo. Dikena mitela sakantikon angni video-ko chakchike nianina, na·song kal·e nina sikenchim ong·ode anga description box-o link on·gen, na·song uko click ka·emna register ka·na gita nangaigenmo. Dikemna mitela sakantikon.